Yo. Nyonyo, Mas. Tempatnyo bukit tapi sempit. Kebun Jati. Ado. Tempat aku Kebun Jati. Jadi kalau mandi ya dari atas. Dipakai bambu gitu. Mano? Kawan. Duit. Ada jauh. Ini motor. Ibu dia lah. Duduk sebentar. Tadi tu siap juga bentar. Kalau ada ponakan di rumah tu tak kenal. Nganggur gitu. Hotspot lah. Ya, anu lah. Tapi mungkin lewat dalam sih. Tempatnya di tong lah. Di tikungan tu lah. Jam 4. Berangkat jam 4 masuk dulu lah. Dia dengan awak. Nah, masuk YouTube aku, kamu jangan. Masuk ya? Masuk. Apa nama YouTube-nya? CCTV. Banyak. Segala macam yang lengkap. Berapa ikut mobil mana? Gawe bawa tong. Terus baru kemudian. Bongkar. Lah, gawe sehari-hari. Berangkat jam 6, balik jam 6.